Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 10 tarík Januari 2026, cónibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek solodde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Bormar zalem military council hókumote 2016-17 mazé Rohingyare nosol huci genocide goijjé de kes yián duniyar beggúnottú aró dhoóñr court, International Court of Justice, ICJ mazé YC adde Gambiaye moddima yián fail goijjíl ICJ mazé. Híyaloti lagatar moddima solat accíl bari bari. Ehón 2026 Januari macot arekbar moddima híyanor kes loi amne samne Gambia adde Bormar military council hókumotor team óiye. Óiye de éçe goto hailla military council hókumotor team Ko Ko Hlaing zar zimmadari loiyaré Bormaye kes loçíbolla diyé, ítar team foóñiccé gái. Ehón foijjonto ar 2 din asé, 12 taríkor mazé kes yíanor fúnani cúru óibo. Ar military council hókumote toiyari gorí diyé de, Dhaktor Tenda Wong hoó de maiyafua híba loi foijjonto team mustokil aiyaré ICJ dehekor mazé foóñiccé gái. 12 taríkor din loti 29 tarík fán mustokil fúnani solibó. Héçe bútore 16 taríkottú 20 tarík, 28 taríkottú 29 tarík fán dunú torfóttu fúnaibó de híinor ekkán notija yó niyolibó. Yárfore héçe bútore beggúnottú aró zoruri hóbor óiye de, e Rohingyar kesor mamela yíanoré loiyaré Bormar kessú siyasi party ókkol, héçe bútore special NUG ar kessú hátiyaror dhai ókkol, héçe bútore Mogor dhai uzzon mili loiyaré tará kessú faida goríbolla kucíc gorér, zeéñtte duniyar kuçor mazé mamela yían foóñiccé héeñtte lotiyaré Rohingyar pebaror mazé eddur nuaiccíl, hom az hom zubanottú kessú kirdar zimmadari ada goilleyó Mogor ehón international faida loibolla bóliyaré bicí dhoilla kucíc ókkol gorér, kessú kucíc zahér ódde. Héçe bútottu uggúa analysis gorí sailé Rohingyaye mamela yínor uore héddur interest di no táke. Motolob, zetará gorér hítara dileyó Mogor Rohingyar kessú duñra dara gorédde leader activist ókkol asé, hítarar normal hóaic, foto video mara loiyaré tará mutmain ói zagói, yárfore kessú interview wagaira gorí faillé Mogor ahéri gujjat zaiyaré faida tará hásil goríbolla bóliyaré kucíc gorér. Hétolla ehón foijjonto goto hailla ekkán NUG ttú ICJ mazé ehón ehón solibó de mamela yíanor mutallek report niyalaiyé. Yíanor mazé kessú hotábattára leikké de mutabek yár age Bormar UN ot ambassador sofir accíl de Kyaw Moe Tun or torfóttu yó boyan híyanor mazé kessú hotá ókkol hoiyé. Hotá zeéñtte Kyaw Moe Tun ambassador accíl UN or mazé, thaim híbar mazé NLD hókumot accíl, yárfore NUG boni giyé goi de. Ehón mamela híyan héeñtte kes Bormar torfóttu mukabela goríbolla hítar zimma yó accíl. Yárfore mamela dettót decór mazé 2021 ot aiyaré inkilab ói giyé goi, ana kuk gorí felaiyé héeñtte endilla ek dhilla accíl, ehón ar ek dhilla óiye. Yíanor mazé zibá Kyaw Moe Tun ar NUG asé, ítarar boyanor mazé kessú tabadala forok forok mikká óiye de yíanor yó kessú Rohingya ókkolottu buzón sa, hé mutabek muúntu toiyari gorí fare fán. Yárfore aró yíanor mutallek aijja BBC ye zibá ukilor dhaiyor torfóttu Aslan Suleman asé, íbar loi uggúa interview goijjé. Interview mazé hoiyé de mutabek Rohingyar mutallek kes yían ehón eddúrot foijjonto foóñiccé goi de, 12 taríkor din zibá public fúnani óibo, híbar mazé hás gorí Rohingyar uore ziyán Bormar military council hókumote genocide goijjé, yíanor uore Gambiar torfóttu Bormaroré lagaiyé de moddimar uore ar 2 hafta foijjonto kes yían lagatar solibó de. Éçe bútore ehón dunú torfóttu yó boyan goríbo ar dunú torfóttu yó gobá pec goríbo de hítarattú yó fúnibo. Yárbaade BBC aró fusár loiyé de Arsalan Sulemanottú yían 2 hafta soli baade lasottú hoddúr notijar mazé foóñsibo, yíanor jowabor mazé mukammal jowab nodileyó Gambiar ukilor dhaiyor zimmadar ar ibá uggúa Amerikar mustakil uggúa special ukil zibáye kanunoré fakka gorí buzé zane. Ar Amerikar ukilor dhai Foley Hoke or uggúa mustakil senior ukil de yíanoré yó BBC ye leikké de asé. Hétolla hás gorí tamam Rohingya bái boin ókkol, Mamla yián loiyaré mukabela gorédde Rohingyar torfóttu kessú manúic ókkol asé, kessú húfiyator uore duniyaiye Rohingyaye nodekér, ar kessúre duniyaiye dekér, Rohingyaye dekér. Allaye yó dekédde asé, hétolla afosor mazé ektelaf nofan, zattú zeddúr zimmadari Allaye loibar asé, héddúr íbattú loibó de. Iín beggúlun ittifakor sáte e Rohingyare jenosaid nosol kúci goijjé de ducmonor mukabelar mazé ar aiccé de wokto mouka yiánottú faida goríbolla ittifak muttafikor sáte ducmone dhorai zagói de duniyaiye mani lode koum ibá afosor mazé bicí muttafik ittifak beggúlun miliyaré nizor hókolla, koumor hókolla, Arkanor azadilla ham gorédde híyan duniyar muntú pruf ófan. Yiánoré mehénnot gorí aiyónnan bicí zorurot óiye de. Take tuáñr moukattú, tuáñr mamalattú ducmone faida gorí zaiyó nofaré, tuáñrar ektelafot zoriya. Yián raká foredde nozoriyat. Yián óilde tamam ICJr hóboror mutallek hóbor. Yárbaade arekkán zoruri hóbor. Goto hailla binna thaimor mazé Aikkafot militari kaunsil hókumot adde e zalem nazi Mog bagir dormiyanor mazé uggúa bodda larái soillé hén hoi Mogor midiya adde Bormar midiyar mazé lagatar hóbor yián aijja foijjonto tulat asé bari bari. Héçe bútore eddúr foijjonto zana giyé de Aikkafor thaunor bútore takriban ziyán mein thaun adda asé híyanttú 4 mail foijjonto dure ziyán militari kaunsil táke de héndilla adda gáñthi ókkol asé, ziyanor mazé takriban 300 foijjonto militari fouj ókkol ar hókumotor hamgori ókkol tákito. Híinor hóbor loiyaré Mog bagiye zaga híinor mazé hámla goijjé. Hámla gorónor mazé Mog bagir midiyar mazé dawa gorédde mutabek 30 zon foijjonto militari adde fulic ókkol zinda dóijje, héttu kessú moijjé ar kessú sóru saman faiyé, ar diyan gáñthi ítarar átor mazé kobza ói giyé goi hén hoi hoódde asé. Mogor ar dháhottú militari kaunsil hókumotor kessú gari ókkol faiyé ar kessú sóru saman hátiyar ókkol faiyé. Iínoré Mog bagiye kobza gorí baade ehón foijjonto zaga híyanot 300 foijjonto militari kaunsilor militari ar fulic ókkol tákito, héttu kessú baiccé ziín fissá giyé goi hén hoiyó dawa gorér. Ar ehón foijjonto militari kaunsil hókumotor mustokil boyan no aiyé. Ar elakar lokal report mutabek Mongdu Daily Newsot leikké de, ehón foijjonto zaga híin mein hedkuatar loi bicí dure, ar militari kaunsil hókumote agagura pabandi lagai diyé, motolob karfi. Ar Aikkafor mazé hábor jahaz aza pelin goittó de iíno ruki felaiyé. Ehón foijjonto Aikkafor hálot eddúr de militari kaunsil hókumotor torfóttu yó Mog bagir loi ful mukabela goríbar toiyarir mazé endilla asé hén hoiyó elakar lokal report zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Mog bagir midiya report mutabek goto hailla Mongdur uttore bordaror mazé hodún dhiya ókkol asé Nafot Doijjat, dhiyar mazé ekkán mamla óiye, mamla híyan dhiyar mazé guli maramari, ek dháhottú Mog bagi, ar ek dháhottú Rohingyar hátiyaror dhái, Rohingyar hátiyaror dhái híba óiye de ARA, ARA zibá sordar asé Nobi Hussein, íbar torfóttu uggúa boyan neillé de asé Rohingya hotár mazé. Mogor midiya report mutabek mamla híyan goto hailla 9 tarikor mazé óiye de, doriyar mazé, dhiyar mazé, ziyán Arkan adde Bangladecor bordaror dormiyanor mazé Mogor midiyaye aró ilzam lagadde, ziín zailla ókkol loi guli maramari óiye, iín hodún Bangladecor manúic, Bangladecor manúic iín loi guli maramari ói baade gulir zohómor zoriya endilla dabai gorér hospitalor mazé, ar hítarar nam garamor yó Mog bagir midiyar mazé leikké de asé. Mogor Bangladecor Border Guard BGBr report mutabek ó mamla híyan goto hailla waki óiye de ói diyan Baluhalir elaka asé border híyanor mazé. Ar ziín Nafot Doijjar mazé dhiya ókkol asé, héçe duwá dhiyar mazé Rohingyar freedom fighter ar ARA Nobi Hussein gurufór manúic loi Mog bagi loi lagatar fait ókkol wát asé, guli maramari ókkol wát táke, yíanor yó Mog bagir midiyar mazé tosdik gorí baade ekkán hotár afsús de, ziín e zalem ducmon ókkol asé, hítarar bútore ekkán muttafek asé de, Rohingya ek dhái arek dháiyor uore honó ottór mazé razi nái, ziín doriyar mazé ar dhiyar mazé bordarot guli maramari de, iín ek dhái loi arek dhái, motolob, dinuwa Rohingyar hátiyaror dhái, mogor 24 gónta ítara ek dháiyor loi ek dhái lorat táke de hén hoi ducmonottú ekkán Dhor hóuf ziyán táa foittó híyan nái, ektelafór zoriya tarár fáida óibo, Ruáingga koumor nuksan óibo dé, híyanor kúci loiyaré intizaror mazé táke. Hétolla hás gorí ehón ehón iín ektelafór douró noó, misá jútha hotá hoiyaré monzilot azadi fade yíano noó. Hétolla híin eddhíkka félaiyéri, foórai félai, bad di félai, ehón uggúa Ruáingga koumor nuwa taakot hár paáñçor mazé foida gorón, zeén intarnecenal lebelot, moidani lebelot, siyasi lebelot, yárfore koumiyot, samaji lebelor mazé, yían óilde Ruáinggar men pawar. Ruáinggar azadi Ruáinggar hátor mazé aite sirif ekkán bol. Ruáinggar asóli taakot ducmonor muúntu estemal gorón, onlainor noó, AI r noó, ar misá hotá loi noó. Sobse boro komzuri óiye dé Ruáingga koumor ducmone bilkúl zani giyé goi dé, Ruáinggar taakot onlainot ar AI r mazé ar sirif WhatsApp or mazé. Híyan buzí buzíyaré ducmon age bori zargoi dé. Hétolla híyanoré hákikot loi bodolon, fottí paáñçottu ettefak muttefek óiyaré yían asóli zahér ó, hédin Ruáingga azad. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái benain beggúnoré assalamu alaikum.